Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Anggota Pansus DPRD Banjarmasin terus melakukan pembahasan rancangan peraturan daerah tentang kemetrologian. Pembahasan yang menghadirkan sejumlah instansi terkait di lingkungan Pemko Banjarmasin nang ini dilaksanakan di ruang mini jelang tengah hari Senin 18 Februari 2019. Anggota Pansus DPRD Banjarmasin terus melakukan pembahasan rancangan peraturan daerah tentang kemeteorologian. Pembahasan yang menghadirkan sejumlah instansi terkait di lingkungan Pemko Banjarmasin dilaksanakan di ruang mini jelang tengah hari Senin 18 Februari 2019. Tujuan perda ini agar pelayanan tera wan tera ulang nang menggunakan alat ukur takar timbang wan perlengkapannya di kantor Disperindag Banjarmasin dapat terpantau dengan baik. Namanya langsung menera gitu loh, Pak. Maksudnya menera tuh Nah. Memperbaiki timbangan yang itu kah? Bukan, jadi yang namanya menera itu kan ya rangkaian pengujian yang kita lakukan gitu kan. Kemudian kita berikan tanda tera sah atau batal, intinya gitu, Pak. Ketua Pansus Raperda Kemetrologian Asmat Waitakoni Prima TV memadahakan, sejumlah pasal dalam tiap bab dalam Raperda ini terus dibahas dengan lebih rinci, terutama nang berkaitan dengan isi peraturan. Untuk melengkapinya, maka perlu mendengar masukan dari instansi terkait wan bagian hukum Pemko Banjarmasin. Politisi PKB ini pun menegaskan pelaksanaan pelayanan metrologi akan disesuaikan dengan Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2014, yaitu pengelolaan tera timbangan dapat dilaksanakan oleh kabupaten wan kota. Maka wajib, ujar Asmat, seluruh timbangan bubuhan pedagang, petani, SPBU wan lainnya minimal setahun sekali dilakukan tera ulang, sehingga kemungkinan adanya kecurangan dalam penimbangan atau pengukuran bisa terhindari. Yang sebenar-benarnya gitu. Mungkin itu. Atau ukuran yang sebenar-benarnya. Itu mencakup apa aja, Pak? Untuk tera ini? Mencakup semua timbangan yang terkait dengan ukuran, baik itu isi, volume, apa, volume baik padat ataupun cair gitu. Sampai di mana saja tadi, Pak, pembahasannya? Mungkin sampai awal aja, sampai bab 2 lah, sampai bab 5 lah, terkait alat-alat itu. Baik. Ada sudah ditentukan ketegasannya apa 1 sampai 5 itu, Pak, dalam Ada ketegasannya, artinya setiap alat yang digunakan untuk barang, baik itu cair dan padat, harus ditera, harus disesuaikan. Dan penera itu adalah UPT, UPPTP, oh, UTTP, UTTP, ukur, takar, timbang, dan peralatan, peralatannya gitu. Kasubag Perundang-undangan Setda Banjarmasin Jeffrey Fransa menyatakan, aturan itu bertujuan untuk mengingatkan pada pihak perusahaan atau pedagang yang menggunakan peralatan tera agar selalu melakukan mentera ulang alat UTTP-nya. Perda metrologi ini nantinya, ujar Jeffrey Fransa, akan mengatur secara keseluruhan yang berkaitan dengan alat timbang, ukur, wan lainnya. Itu misalnya kayak di pasar, kayak di pasar ada timbangan, itu yang penggunaannya digunakan secara langsung. Yang tidak langsung, misalnya waktu di pabrik, sebelum dikemas, sebelum diedarkan, itu yang tidak langsung. Itu pun wajib ditera. Jadi semua yang langsung ataupun tidak langsung itu wajib ditera. Jadi ini kita pembahasan masih awal, jadi baru tiga bab, tapi bab intinya baru satu kita, dan itu belum selesai, masih di awal-awal. Nah, kesepakatan tadi nantinya antara dinas apa, perdagangan dan perindustrian serta bagian hukum, kita rembuk sedikit untuk menyusun ketentuan dalam perda. Jadi kita mau tahu kegiatan tera ulang itu apa saja sih? Kegiatannya meliputi apa saja? Nanti akan kita jabarkan dari setiap kegiatan tera ulang, baru dijabarkan di dalam pasal-pasal. Jadi sementara ini masih, saya anggap ini masih rapat terbuka karena ada banyak hal yang perlu disesuaikan dari draft tersebut. Sementara itu, rapat pansus nang melibatkan Dinas Perindag wan bagian hukum Sekda Banjarmasin hanya dihadiri empat urang dari 15 urang anggota Pansus Raperda Kemetrologian.